Moreda Maniga Mamagagi Managda Ladingai Matamdadi Taja Nong Hek Nganbadagi Imungi Tabak Hotel Gi Tabak Mayam do Taubada Numit Chupa Ma Ngayhak the Potaba Sangjabanate Adabu Mapam Masida Mabu Yum Sidagi Topusuyada Pajinduna Lady Basi Taja Numit Chupa Tofam Kandi Yum Maduda Wari Watai Tauraga Laiminagadawa Misu Amatalaita Matanda Numit Chupa Ma Imundagi Mapansu Tok the Lady Badu Tajadi Matam Lenpam Kangsilaktre Kari Taugani Kanbada Nungtildo Kagia Koibudu Sum Tapna Tapna Yeng Adaba Chow Krabaka Adu Kari Gumba Lighting over Putsakamatsu Tamdabaduda Toidokna Yengai Amatasu Late Tofam Kanda Kagi Balcony Machama Lady Badom the Toklaklaga Yumgi Akoibudu Amukien Maikai Marima Kajinba Awang Bachakbal Leduki Manung the Lariba Inkoladu Narak Mongsong Unba Makai Laibaduda Toina Chauba Kanglude Adubu Mataktagi Yengbada Aduki Matik Jauno Ubaduda Tajadi Angakbama Oikre Maduki Matakta Machi Machi Chungsangi Kongmilan Misigna Santri Taduna Lairibadu Ubada Kangle Mapamasitagi Nan Toklaga Chenbagi Pambai Lairoi Haibadu Wakaldu Kantarak Bada Taja Bukning Supiksilakanu Haibayade Tofam Kanda Makada Mukumlay Chauraba Yumduma Asum Koini Yenglakbada Yumdu Masak Machusu Topna Ude Paklang the photo Amata Suthetba Ude Lairiba decoration Karadusu Iman Manaloina Ui Kari Taugani Tofam Kanda Sofa Machi to the Pamlaga Lairinge Tawando Yumda Hanjilak Baduda Taja Tawan Bukare Kinumta Tawan su Tajana Kaurak Baduda Manak the Jungsile Kailere Kinumta Haige Kainu Hik the Hayu Lady Babayaba Lady Labra Sumanusum Labase A lay from Kandi Hingliba Punsima Hingadudi Lady Tagilap the Jetpa Oibana Nomata Kaludi Aduna Tajana Lady Kanglak Baduda Tawandu Ingangak the Kumle Lady Kaba Lady Babu Hebro Kara He Ado like the lady Ado Nangapaning Agadi I dare the Hagi The near the Lirki Hainering Chungsangi call action Baduda Tawan su Taj the Yang Laga called the Fat Baikali Hello, there Nangoju Kaidele I am Doju the Halak the Nairi there Lamdoju King Bajalujo Ningai Regulate Hoje Hoje Hoi Ado there Kinumda Kinu Kinuni Lady Palm in Haiba Kaiba Lady Haiba Kedunaba Banabo in Mali Kanana Banaba Magini Matam Lempam Kangdabagi Lady Panning in Hai Lady Pukanana Matam Lemba the Panagi I Matam Sangdi Aduga I like them Sukangdi Hoi Ujuma I never do Chalujo Aduga Mapam the Pazani Toro Nang Pam Libado Mapam Aduga Chanagadra Chanaroidra Habuduso Pazani Tonubado Oide Fondo Tamnakre Adubo Tawan Gimong do the Kangle Chingsang the Kari Hayaklam Gani Haiba Aduna Taja Wa Matamakata and Hanglakte Tawan su Chingsang the Hayaklibam Ungaduda Taja the Kari Kumgani Kumpam Kangda Ikak Tauraga Haire Like to Daddy Legum from Kangdin Haire Ado Ayar the Tiraki Tea with the Sweden upon Nida Gay Panning in Hiro Kangdi Novel Gumboy or so, economic Gumboy or so yay. Like Baba Sinungabra. I didn't know. Yum the Dumparabro. My lady made it Dumpari, and the bow Paki the Badiquid. Gagito ino. Tawangi Wahanga do that, Tajamiko Amat Dominalaga, Dabna Kumle. Imungi Tabaki Hambagi, Adam Papa Sangred. Like Baba Hido, Yamnangani, is winning. Tawangi Wadoda, Taja Ingangat Nahangle. Nanglay Baba Hitabra. Karakara Hay, Yamna di Haiti. Although Queen Samparak Travanina, Objectum the way drive. Oh,
Kaygi lairik tamdrino. Thajagi wahangduda thawan sa pukning nungsina hairi. Class 6 fawudi tami. Adugi matungdadi tegi managdadum laikri. Adugi dum tamkhidreda. Oh. Ado aido handwriting di am phajari. Adugi school da handwriting phajabagi ojana pencil ke ampiri. Thawan gi wari duda thaja kari gumba khara hangngbagom machin kangle. Adubu thajana hangba nangdringai thawan oina wari da matanga duda loisinki. Us aidi kawini. Tayna thaba masinerabani. Si chatradi horan soidana ingangani. Ai chalego. Nangi lairakto horan lairakpa yabri inge. Somdana chingsangdi punsidu kalam paibagi mahutta khutta khutlai paiduna hingba punsi oibana thajuna lairik paningi haibadu thawana pau tamlakpaduda thawaina su khumbi khidre lairik yonpham khangde haina pungsam samkhrabani adubu chingsang mikup aduda haukraba thaudok ama ningsinglai matam amada nupi macha mahakna mamagi potpham manakta sakraba moregi weather aduda phamlaga khutta lairik amaga kolom amaga pairaga lairik paduna lairambadu mamita urei matam maduda mahakna kayada kalakjakhiba kayada pamjakhiba nupi macha magi maung matawbu adubu punsi aduna ngallingai matamdagi lairikki mahau khangdana lakpagi ngasi thajana lairik palakpa aduda thawai wawaina haibikhidabadu chingsang hauchiktada nungaitaba phawre Amaromdana election gi matam kushilaktraba oibagi bot lepkadaba candidate singi imungsing thoine hena mitin ba haunare Minister Maichogi yumdasu mamangi election dagi handaki election hena mitil Maichosu mabu support tawbiba miyamdu uraga wakhal nungaina lagliba mayam aduga wari watai tawduna laimine Tanja aduda kokildo Maichogi manakta taha chansilaklaga nakongda chirol ama hairakpaduda Maichogi sakphamdo khangan hanjenki lakliba mayamdu haifet wari tawramlaga office da khonglei thone changri kokil si papa khatna office ke thongdulon silaga pocket ta yawriba phone du lokthoklaga Maichog da video ma yenghali Maichog video adu ba hek yengbaga mamit mana lokthoi yamna thajadaba maongda haire si kai ha kadai da video no se Kokil suki jena sir Aishu matau karamna lik oirakliban haiba khanghaudre hairaga tumina sum leiraka hairibro haujuba upai ma tawraga lokthaba yadabra yam thuna video se thagaliba mido yam thuna thi Laibaki mapi mapa ma oiraga natai chadaba video do mimangda kamdawna puthoraklibano khallubada Maichong to pham khangda asawbudo onthoklaga manakta leiba apai pot khudingmak langba hawi Matawduda kokal su pakhatna mathang call tawi adubu social media ki matam asida video photo ama hek thagatbaga mafam khuding sin thongba matam maru aina achawa sang high profile miyoi singi maramda thagalakpa singna khare hena mayamna su yengnai mikup aduda mapanda lakliba mabu support tawba mayamdusu maichawna laisabina ha singa loinabagi video du Social media da viral oirakpaduda miyam singdusu machi chibon ngangna bahawi ayambanasu mafam adudagi haugatnaraga thokhibasu yawi nakal amaromdana kamdawri Minister Sanahal gi yumdadi mabu sagatpa lakliba miyam sing aduga cha thakminadana ingna chikna wari watai tawraga leiri lakliba miyam adusu Sanahal gi puktrel chawba tawba ngamba matik magul mayam adu saithaba lepte Sanahal su handaki matang asidadi Chief Minister gi phamsi mahakna soidana phangani haibagi thajabadu piraga miyambu thauna hapna hotnari numidangi pung khara thengtharakba daiwaida chingsang su Sanahal gi residence da dinner chanabagi invite tawrakpadu da yawragle mahakna lakpada romance su hana laktuna leirami Chingsang bu ubada harau kokshile Chingsang chango Chingsang wadi ngangde thariba sofa du da phamthari ngai hak leibaga Minister Sanahal su lakliba mayam du unaruba loiraga imungda changle
Chingsang ubaduda maso harau harauna. Chingsang, nang yaurak'edana. Oi, fare fare. Ngasigi pawse yamna ngaini bungo. Tilliba miyamdo loina kai haina taine. Sirgi apambudu thanganba khaktani aigidi. Good. Adudani aina nangbu thajana thabak ase sinariba. Adubu masi khaktanadi yaroi. Masidi numit nini humnigi warini. Miyamsi kaujal yam thibani. Aduna soidana kaunaki. Sidi hobuda ngairibani. Thaw masigi manungda thabak soidana loisingani. Good. Good. Chingsang makha tarakti. Adubu minok amadi paukhum oina pirei. Roman su Chingsangi tauba ngamba mataw asida Sanahalgi mamangda chawthokchana phami. Chakhumdana Madhavina chak ising langli. Machanupi Henthoisu Delhidagi thoklaktuna leiba matamni. Henthoi lairikki lamda mastergi thak loire. Adubu mama mapana kina mungna yokjabana angang machagom ingaw ngawna pangleida lei. Chakhumda mamagi manakta mateng ngaihak pangnamlaga mapagi manakta changlakpani. Adubu Henthoi kaduda hek changge tawbaga mapaga mayoknana phamliba. Nipa adubu ubada thanglamba khongthangdu chap leplaga nipa mabu matin taba makhai yengduna laikre. Mikup aduda Henthoigi mihulsu mathong maram khangda chonglakpagum mamagi manakta amuk chansile. Mama, Mao. Hai, kaidawre? Kanano khoi paga wari sanarisibo? Nang kaka Roman oiramganida. Nate, kaka Roman nataba ama lehawi. Kanano ni hairisibo? Masaka yam phajai nupado. Masadusu yam wangchawa mali. Mahong yam tai hek yengbada. Kanano haibadubo? Kanano ni hairisibo? Oh. Nahan buklakba nipa machadu soidana oiram tari. Mahong yam tai kai mingkaw gedubo? Hai, nang papagi thabaki mini ngausinaganuko. As, hoi ba. Sum mawong tabasida hangmay wani khoi maasiriyeba. Taningdeko padigom sidum malula. As, bitti loiti iyoiba. Somdana nipasingdu wari nungairi. Mai chogu namthanabagi ahanba step asida mai pakpagi Sanahalna dinner kaubani. Masigi matungda mathangi election laktringai mabu maikai khudingmaktagi namthanaba Chingsangna siliba thokshildo mai pakpagi khudam phanglabada wakhal nungaina wari tawi. Sanahal aibu singnaraga magi aphaba oiroi heba khangdrabanina. Hojikti khari sarise. Sir, CIA ki team so evidence pirabanina. Makoisu phadaba yararoi soidana pharani handakti. Madugi paudunine aina taningna khavrangna ngairiba. Adubu mayam ase aikhoina tawrakpani haibadi manasu khanglamganida. Aduna aikhoisu khongpham amatadi soihanba yadeko. Ai sir. Aduga nupi machadudi kamdawri. Kari information phangba. Chingsang tapna thoidobu chingnaningai oibadi amta leiramdri. Adubu maichogi thabak salojaba phawbadi thadokpadu khudong thiba thokadra khanbagi aina sum thambani. Roman sumateng pangshile. Yamna khonglo palongnagadabu oiragadi aigi wadu thoklosin khrosida lei. Roman hairibase aisu yani kaidonaruni mathayam sanagadabu oiragadi thokekta losin khronido. Wahaidu thamai pandaba Chingsanggi maphamda kanmanba oina thoklabra. Chinbaldo irum heklum thai. Adabu tapna thokshadabu mataw utuna khumle. Oisa. Wari shaneringai Henthoidu mapabu chakloibagi pau pirei. Pa, chakloire. Hoi, laage. Matamdushu thengjilaklabu oibagi chakki pau lakbaga thinthaba tawda Romanga Chingsanggasu Sanahalga loinana dining table thariba tomda changlaklaga chak chanaba phamthare. Madhavina koichen chenduna hotnajai. Irang phabi Henthoisu Chingsanggi masak matawadu ubada wakhaldo ingaw amangawi. Nipa asigi mamangda ikhat khatchine. Dining table mathakda thamliba mathel mayamdu Henthoina amuk hanna semjeli. Aduga Chingsangbusu magi mateng panghanaba hone.
ꯑꯗꯨ ꯁꯂꯥꯠꯇꯣꯝꯇ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯍꯣꯏꯃꯩ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯗꯁꯨ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯦ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯂꯥꯠ ꯕꯥꯎꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯄꯤꯔꯤ Sanahal ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯗ ꯊꯧꯗꯥꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯆꯠꯊꯣꯏ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯋꯦꯒꯦ ꯄꯥ ꯁꯂꯥꯠ ꯕꯥꯎꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯝꯍꯟꯕꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯃꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟꯅꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯣꯔꯤ ꯁꯂꯥꯠ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯍꯟꯕꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯁꯦꯝꯃꯤꯁꯦ That means you're so special ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯍꯣꯏꯃꯩ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯦ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯦꯜ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯜꯇ꯭ꯔꯥ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯦꯜꯅꯤꯅꯦ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒꯁꯤ ꯂꯧꯊꯧꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎ ꯑꯋꯥꯗ ꯄꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯛꯀꯦ ꯐꯅꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯟꯈꯤꯕ ꯃꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯍꯧꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯤꯡꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯊꯋꯥꯟꯁꯨ ꯊꯦꯡꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯘꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯊꯦꯠꯇꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯗꯕꯗꯨꯗ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯃ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯁꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗ ꯈꯣꯡꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯄꯤꯛꯁꯜꯂꯛꯏ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯐꯥ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯦꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯦꯕꯜ ꯂꯦꯝ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯝꯂꯒ ꯊꯣꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯝꯊꯔꯛꯄꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯥꯛꯆꯦꯞꯇꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯪꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯃꯨꯠꯂꯝꯕ ꯃꯩꯗꯨ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯃꯤꯠꯀ ꯃꯤꯠꯆꯥꯅꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯇꯧꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯄ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯛꯆꯦꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯤꯖꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯀꯤꯃꯟꯕꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ